message yah a fi some dancehall artist. A lot of it didn't work in my favor, you know what I'm saying? Because that's leverage. If you're the number one artist in the world, not just, you know, in dancehall, in the world, that's a lot of leverage. Showing off a little bit. All right, no, but that's a leverage. Yeah, that's a leverage. Remember this. Greedy dogs always lose dem bones. Why some a di I dem so greedy and gluttonous and selfish? Always waan fi scrape everything and pack up inna unu plate. Get a sharpie. If teacher nuh play, yuh nuh deh a party. Two nights in a row, sold out Barclays. Try do that and beat the Rammy. And nobody else nuh fi get none. Like seh a unu alone did contribute to dancehall, or a unu alone a contribute to dancehall. Weh di man dem a deal wid? Yeah, well, I just say that. The final question to Sean Paul is, who is the king of the dancehall? Dancehall is the king, and I serve the king. People, welcome back to another episode of Vibes and Insight with Nando. Yuh know it's your boss Nando inna di building. So, mi have some topic fi talk bout today wid you guys. So, wi see weh Shocking Murray run out and him a seh some things bout di dancehall artist dem weh a behave like seh a dem own di genre or a dem waan own it up or padlock it up. So, mi see a video wid Shocking Murray run out and mi have some topics other than that. Also, other than that, wid some other stuff within di dancehall and di culture, Jamaican culture. So, first things first, mi waan unu do a mek sure unu like, subscribe and share di video. And yuh know it go already, man. Always hit dat post notification bell. So, wi see weh Shocking Murray run out and him a seh some things. Him a seh, yo, dancehall artist dem a gwaan like seh, yo, dem dancehall stop a dem gate, dem yard gate. Mi have my own idea who him probably a talk bout, probably mi wrong also, but him a seh some things and mi waan play di video fi unu and then wi can jump inna some other things and then wi can talk bout it also. So, him a seh some things and listen weh him a seh, people. Message yah a fi some dancehall artist. Remember this. Greedy dogs always lose dem bones. Why some a di I dem so greedy and gluttonous and selfish? Always waan fi scrape everything and pack up inna unu plate. And nobody else nuh fi get none. Like seh a unu alone did contribute to dancehall, or a unu alone a contribute to dancehall. Weh di man dem a deal wid? Why di I dem always a mek di I dem ego a possess I dem and a tek up di I dem system? Mek mi ask di I dem a question. A really di I dem ego a tek over di I dem system, or di I dem self-esteem low? Or unu just greedy and gluttonous and selfish? Every day mi see unu get up, a seh, mi a di this, and mi a di that, and mi did do this, and mi did sell a big album deh, and mi a king, and mi a queen, and mi a rat, and mi a puss, and mi a dog, and mi a drunker, and mi a goat. Weh unu a deal wid? Eh? Unu forgot weh dancehall a come from? And there was many greats before unu. Dancehall is coming from a place, reach at a spot, and deh deh so inna a circle until Vybz Kartel and Buju Banton forward from hell, sold out some arenas, and dancehall lift up again. And now mi see di I dem mek ego a tek over di I dem system and a fight over spilt milk, crumbs, and some splashings outta di cup. Hear mi out. And unu deh pon di forefront a represent di music. And when unu lose focus because a unu ego, a set unu a set dancehall right back. Memba mi tell unu dat. So weh di I dem need fi do right now is fi conquer unu ego and focus on di enhancement of dancehall and to mek dancehall go further. Dat unu need fi do. And humble unu self. Hear mi a tell unu. Right so. Peace. Shocking Murray seh dat. So yeah, people, it look like seh di viral ting weh a go round and a spread di whole conversation about who a di GOAT and who a di king of dis and di king of dat. So yuh remember Imhotep dem and Rick dem, Rick Storm dem have dem live weh dem debate bout who a di king and who a di GOAT fi di dancehall culture and so forth. So it look like it reach di ears of Shocking Murray and maybe a lot of other peoples too. So mi nuh know a wah a gwaan. Unu tell mi wah unu think, because Jah know, as weh Shocking Murray seh, him have some merit to him, a seh, yuh know, because, yuh know, when di artist dem a debate bout who a dis and who do dis and who do dat fi di dancehall space, yuh know, it all set back di culture in a certain way. But, yuh know, again, even Vybz Kartel a one a dem artist dem weh always, yuh know, him confident inna himself and always declare himself to be either di GOAT or either di king. So, yuh know, recently him have a song a come out or a preview weh him seh, "Try do dat and beat di Rammy, yuh know, GOAT," and so forth. So, I guess Shocking Murray see di video wid Shaggy, and mi a go play dat video deh again fi unu, 'cause I have it on a previous video, but I guess Shocking Murray see di video wid Shaggy a seh, yo, him do dis fi dancehall and him have di number one album fi dancehall and him have di number one song. So listen dis, people. Yeah, a lot of it didn't work in my favor, you know what I'm saying? Because that's leverage. If you're the number one artist in the world, not just, you know, in dancehall, in the world, that's a lot of leverage. Showing off a little bit. All right, no, but that's a leverage. Yeah, that's a leverage. You remember now, all right, Boombastic. The first dancehall album to ever, first record, period, from a Jamaican to debut at number one in the British chart. It's Mr. Boombastic. Facts. First dancehall number one in the British chart also, which is the equivalent of the US Billboard chart, was Oh Carolina. Right? The only album in dancehall to date, whether it be in the UK, British chart, or the US, the only dancehall album to ever go number one is Hot Shot. No one else. No one else has ever done it. To this day. I don't care who they are. I did that. You know what I'm saying? Yeah. And still the highest selling guy. They still gotta beat that too. Now, yeah, people might have more streaming, this and that, but I've did my job. But when I say I'm not here for fuck get to go run nothing. I do my thing already. I have a fan base that mi just maintain. Yeah, yeah. It's like you have a fan base and, yeah, yeah, yeah. You ain't gotta be the number one podcast or whatever. But if you have a bunch of people who follow you, you gotta put out the content where you know a go keep your fans dem with you. Now some might interpret that, yeah, want come run things and what. I just doing my thing with my people. But that's what I was saying though. Like, you come. What part of Jamaica you from? Kingston. Kingston. Born and raised. So yeah, my people, that interview there with Shaggy, it struck a lot of nerves in a lot of people because of recently we see even Sean Paul came out and he posted on his Instagram stating that, you know, long mi a do this. So, you know, it struck a lot of nerves with a lot of people because dem a wonder how the artist dem, how dem artist ya run out now just because Vybz Kartel come a road and a do this and a do that for dancehall and a put the dancehall back pon the culture. But the mere fact is that dem artists a do it big and Vybz Kartel is yet to do it, but they're just clearing the air because some of the time as an artist, you know, you see, if you don't show what you have or declare what you have, as should say, if you nuh state what you have, some of dem people ya, some of dem newborns ya, some of dem new millennium ya, people, dem nuh really a go know the history of the artist dem weh really dominate for the culture or put the culture pon the map. So I guess that's why Shaggy a come out and a say some things about what go down. But, you know, as mi seh, it struck a nerve with him interview when him stated that seh, yo, some artist is yet to do what him do and him still have the number one album and he is the only artist who went number one on the Billboard for how much weeks now. So that struck a nerves to a lot of people. But Jah know, people, mek mi know what you think about that. And also, Vybz Kartel, as mi seh, him have a song a seh him a the GOAT. So is it that he's the GOAT of the Jamaican dancehall culture or worldwide, globally or whatever? But 'cause to be the GOAT, greatest of all time, you know you have to dominate pon all aspect. You see mi? All areas, whether worldwide, globally, local, and so forth. So I don't know, people, mek mi know one thing, but on to the other topic, people. So we see where dancehall producer Nah Change came out and he was stating that every time, like, you know, every time when some artists a get praise or majority of the artists dem a get prop up for whatever dem do, dem achievement and so forth, Nah Change is stating that Every time di artist dem a get praise, dem, him never see Alkaline dem a get di praise, or dem never yet a acknowledge seh Alkaline a do it, or Alkaline a do it big out there. So listen weh Nah Change have fi seh, because mi swear think a mi alone did a think so, or I thought I was the one overthinking, but I guess I wasn't overthinking, because see Nah Change come out here and seh, Lisa Hanna, why yuh nuh give Alkaline di respect? Because Lisa Hanna was giving some props to Vybz Kartel, Buju Banton, and a lot more artists, even Aidonia, stating that they sold out arenas and dem do it big. And remember, Alkaline went over London and sold out his arena concert also. But he's stating that Lisa Hanna never really acknowledge di fact seh di youth a do it, and it's like dem waan hide di youth glory. So listen weh Nah Change a seh, people. People, big up unu self. Mi want all a vloggers dem, unu come in, mi want unu repost dat one yah. Rick Storm TV, Fame Edgers, Troublemaker Quan, Mota Massey, all a vloggers dem, Fame Edgers, all a vloggers dem. And mi want unu listen to weh mi a seh now, people. We a go have a serious discussion. Mi want unu listen to mi keenly. But before mi go inna it, big up di Honorable Lisa Hanna. She's a good leader and she's the former Miss World. Big up yuhself, my respect. But mi hear Lisa Hanna touch pon dancehall and touch pon a lot of things di other day. Mi want fi know now why people fraid fi give Alkaline his credit. Mi sick and tired a it yah now, man. Mi tired a it yah now. 'Cause memba seh mi a young youth too, yuh know. And as a young youth, we haffi pick up fi we bredda like Alkaline. Yuh see mi? 'Cause mi realize seh unu nuh waan give Alkaline him credit. Alkaline is a brand, yuh know. I waan tell unu seh New Rules is a brand, yuh know. New Rules can keep all a China and sold out, yuh know. New Rules sold out everywhere it keep. And unu fear fi acknowledge Alkaline. A whole heap a greatness Alkaline do inna business, yuh know. Mi sick and tired a unu a downplay di youth and nah give youth him credit. And true is a youth weh humble too. Yuh see mi, I nuh deal wid no self-praise. Unu feel like unu waan throw di man under di mat. No, bredda. Memba seh Alkaline buss big producer, yuh know, inna business, yuh know. Remember seh yuh have Javi Ambassador, yuh know, weh come buss under Alkaline foot, yuh know, and bring forward 450, yuh know, weh is a big artist right now, yuh know. Memba, yuh know, if a man never seh Sponge well bad, who woulda know nothing bout Sponge, yuh know? Mi woulda know Sponge. That's all mi coulda link Sponge and seh, "Sponge, shot a riddim come." And mi put my artist name Cube pon di riddim. And right now, him have one a di biggest song inna Jamaica right now, Restart. It deh pon YouTube right now. People, give Alkaline him credit. Anywhere at all Alkaline go inna di world. Alright, yuh see if a lie mi a tell, Sanza keep right yah now. Sanza keep right yah now. Yuh see dat Sanza yah weh Alkaline book fah, a go be biggest Sanza inna history. Dat Sanza yah a go be biggest Sanza inna history. A nuff youth Alkaline tek from di ground and put pon di map. So how unu nuh waan give Alkaline him credit? Mi sick and tired a it yah now, man. Yuh understand? Memba seh Alkaline nuh gone a prison, yuh know. Memba seh Alkaline do it by himself, yuh know. And mi nah go seh do it by himself. Mi haffi big up him manager. Big up Kerry. But as a young youth, him a do it. Him a sell out shows, him a sell out arenas. So unu nuh waan give man him credit. Why only some man unu a give credit? Give Alkaline him credit too, bredda. Alkaline a giant inna dis, yuh know. When unu a go see it? Alkaline a big giant inna dis. Give man him credit, bredda. Anywhere at all inna di world, yuh nuh see seh New Rules is a brand. New Rules is a brand, Lisa Hanna. And not just Lisa Hanna alone, a nuff a unu out there. Some a unu might be seh, dis yah side yah, dat deh side yah. But oh God, man, talk di truth. Talk di truth, bredda. A nuff youth Alkaline tek up offa di ground and put pon di map. If Alkaline never buss Sponge, yuh understand? Who woulda link up wid Sponge right now and get a hit song? Mi and Sponge Music have one a di biggest song right now. So fi show yuh seh di people dem round Alkaline, Alkaline and him people dem nuh inna no corruption. Alkaline and him people dem nuh inna no corruption. Cause when mi link Sponge Music, Sponge coulda seh, eh? Him coulda seh whatever him waan seh, cause fi him riddim. Him never must haffi put mi artist pon di riddim. So everybody weh Alkaline help, help back somebody, and a dat mi like bout Alkaline. Gi youth him credit, man. Di youth a do it and di youth a win. Di man never haffi go a prison fi sell out no show. Di man been a sell out show. Look how much show di man sell out. Talk bout dat, man. Talk bout di goodness, man. Why unu nuh waan gi man him credit? Why? And vloggers, unu fi put dis out deh too. Nuff a unu nuh know weh Alkaline capable of. Alkaline can sell out any show in di world. China, Japan, all bout. So unu a mek di ting look so. Gi Alkaline him credit, man. What due to Caesar, give to Caesar. Mi never did a go seh nothing bout dis, yuh know. But when time mi siddung and mi look, mi nuh hear no vloggers a talk. Mi nuh hear nobody a talk. So mi a seh, yuh know wah? Nah change. I haffi go seh something, yuh know. Cause yuh know when time mi talk, yuh have nuff people vex and get inna dem feelings. But mi haffi seh something. People, unu memba di song weh Alkaline sing weh name Dutty Bad Mind? Di song stated, "Nuh give a fuck if unu underrate mi. All mi a tell unu, just nuh underpay mi. Mi nuh give a fuck if unu call mi name. Just talk di facts when unu conversate mi." Definitely, people, Alkaline nuh really business if dem waan gi him credit or not, or if dem waan underrate him or not, because what? His money is coming in tenfold. Him nuh really care bout nobody hearsay or nobody weh nobody a seh pon no platform, because when seh, the saying goes like this: "Man lie, woman lie, but numbers don't lie." And di youth out here a do him work and him a do it big. So even if dem nuh really acknowledge him, di youth still a do it. It nuh really matter to him. So a Alkaline dat. And yuh know, Alkaline is a humble youth. Him introverted in a sense where him nuh too mix and mingle with people, cause yuh know people corrupt. And remember when he was just out in his career and he was like a extrovert. Yuh know, him deh inna media and stuff, but of lately, yuh know seh, yo, di youth kinda deh inna him own space right now because mankind different, and time and time goes by, mankind a show dem true color. So di youth a do him ting, him a do it big out here, but respect to Alkaline, big up to him and himself anywhere him deh, a mad ting. But on to di next topic, people. So wi see where Beenie Man shell down Saint Lucia, and trust mi, people, di way how Beenie Man perform inna Saint Lucia and how di audience a give him a choir reception, di people dem a sing inna di crowd inna a different way. Dis just remind mi and mek mi reflect back pon when Alkaline did a perform over London, UK, and yuh know di audience and di fans dem a sing out di song word fi word, no buck shuffle. This is the same way how Beenie Man was performing in Saint Lucia the other day over the weekend, and trust me, people, it was a good look for Beenie Man. Yuh can definitely see seh Beenie Man really is a legend inna di game, and him know how fi lock di performance, yuh know. Massive, massive respect to Beenie Man and shouts out to him. But people, check out di video yah and watch how Beenie Man a perform, people. Okay. It's a come. Oh, now. Oh, yes, Saint Lucia! Put your hands together for the king of dancehall! Beenie! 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 Beenie Man! Oh, na, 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 na. Put your hands in the air! Put your hands in the air! Put your hands in the air! Come on! Down, down. She's the dancehall queen for life. Yeah, my people, a di great Beenie Man dat a shell down Saint Lucia. And yuh know, some people see dem performance deh and vex up inna demself. Yuh know, some people see dem performance deh and a twist up dem face because some a dem favorite artists cyaan perform, cyaan even hold a note. So, yuh know it go already, man. A Beenie Man dat a mash up di place. But on to next topic, people. So mi see where di girl, there's this social media influencer called Rochelle. She and her former husband, I should say, 'cause dem a go through divorce, yuh know. And mi see some clippings with she and her husband where she give him di divorce paper. And trust mi, people, watch a video yah, because a long time dem two people yah a chat di road, yuh know, from before di guy dat her husband come to America. And him come to America and disrespect her and gone lef her and gone a military, people. But watch a video yah and tell mi weh unu think, because Jah know dem story terrible. Mi have video yah. Mi have, because mi want di divorce. I need di divorce. I need you to sign di divorce papers. I'm finally getting a divorce, guys. Yeah, finally. I literally did the entire form. I'm literally going to drop it off at the post office right now. Literally, mi sign everything. I also wrote a letter, 'cause him write mi letter and mi write him back letter, and it's pretty much going back and forth about, oh, our marriage, pretty much that. Father God, before I drive off to do this, Father God, you said marriage is for you, Daddy Jesus, but in my own honesty, I don't wanna question you about anything. I don't wanna question you, period. I just don't wanna question you. You know what's best. So let's do this. I'm doing it because I'm ready to do it. And I just feel like it's time. I personally feel like mi reach to the point where I need to feel free. Mi need to go back to the old Rochelle, where Rochelle was Rochelle and I was not attached to anybody. I just reach a stage in my life where mi just feel like seh a time fi mi just let go of every attachment that I had with this man. Denier, mi know yuh a go watch the video someday or whenever you get a chance to. But mi just want tell yuh seh I wish you all the best. I really do. You wrote me a letter and I received the letter. And what breaks my heart even more is you don't wanna give accountability for what you did to me. That's crazy. And that's a narcissist behavior. Because there's no way everybody sees that I forgived you after you had a baby and you came to America. Not even 6 months, bro. It's like you were in Jamaica and it's like you planned everything out. It's like when mi look pon the whole situation, it's like you planned, you sit and you planned. Seh mi a go come a foreign as mi get the green card, mi a go just go back to the lifestyle that I used to. Mi belong to the streets. Now, you didn't even give yourself 6 months fi get your life. Yeah, my people, a Rochelle and Denier this, yuh know, and it look like Denier come a foreign, come dish Rochelle to the dirts, because after she help him and mek him come yah, my bwoy gone inna military, my bwoy get all another gyal over yah and start, yuh know, dugu dugu inna her belly bottom. So my bwoy come out, lef him wife, and right now dem a go through a divorce. And trust mi, people, it's crazy how my bwoy can do this, because him a set a precedent fi other woman out deh, yuh know, fi know seh dem nuh fi help Jamaican man. Him a mash up di likkle bridge. Him broke down di bridge fi di rest a Jamaican man dem weh fi get di help fi come a foreign, come mek it better fi demself and dem foreign. But listen weh da bredda yah seh about dem, people. Yuh just mash up how much man opportunity inna Jamaica. Whole lot a opportunity for men. Yuh know how much woman? Yo, we are, yo, unu nah see it, yuh know. Di thing about, yuh know, unu nah see it because unu nah look, and a lot a unu nah look because if it's not mix up, unu nuh look. But unu fi listen how di girls dem a talk now. And mi nah talk bout Jamaican girl, and mi nah talk bout di girl dem a Jamaica. Mi a talk bout other races of woman. How dem come out pon di media now a bash Jamaican men and a bash Jamaican women. Unu nah see it. And a because a situation like this. A because a girl weh nuh born inna wi culture see a man inna wi culture and decide him woulda gi di man a opportunity, but him nah bother gi di man a opportunity because she a seh, "Yo, he's gonna come do me like that." Because if she can, if him can do a Jamaican woman like that, why him wouldn't do me worse? But a lot of you not seeing it. Because your head is too far up your ass. And at the end of the day, yuh go seh, "None a mi business." It is our business. Once it is on the internet, it's all of us business. If dem put dem on our internet, it's all of our business. Come on, man. Yo, wi nuh fraid fi call dem out. And yo, yuh know weh mi like? Mi like when a people have status like this. A people weh everybody know pon di internet. A people pon di internet weh dem life out there. Mi like use dem fi show people seh, "Yuh wanna do." Bro, yuh wife. Yo, I don't care weh yuh waan seh bout yuh wife. Give her the common decency. Her the common decency as a man and seh, "Yuh know what? Hey, mi nuh business weh Rochelle waan seh, yuh know. Yuh know what? I am going to, yo, bredda, yo." Yo, when yuh life reach a stage where people haffi come pon di internet a try fi find yuh base. When CC, big her up, a girl weh name CC, mi like her is a shame because I realize she's a very nice person. So big up CC. When people haffi come pon di internet a try fi find yuh location, 'cause yuh wife weh bring yuh a America don't even know which base yuh deh. Is a wicked bwoy. Mi nuh care none a unu waan seh, wickedness dat. Yuh and her nuh haffi have no form of relationship. But yuh have a child, your kid is involved, bredda. And nuff a wi, and that's why people a seh wi a dirty father. And that's why dem a black man and all di white bwoy dem a run joke, and when dem seh, "Gi mi a joke dat a black man cyaan manage," dem seh, "Oh, my father sticked around." Nuff a wi nuh waan stay wid di pickney dem. A four mi have and mi tek dem fi miself. I have three mothers for my child. A nuh baby mother ting. Mi nuh have no baby mother. I have three women who gave me gifts. I have a big daughter that is 26. I have a next daughter that is 18, and I have two smaller kids. Three woman gi mi. Yo, all a mi pickney dem live wid mi. Sorry, yuh nah get none. And mi bring dem come here, mi fi do, mi go broke mi back fi mi pickney dem. Mi nuh care wid yuh. These years, you were my everything. I loved you, and I still love you. Mi nah go ever have a hate fi yuh inna mi heart. But yuh never fight fi mi di way mi fight fi yuh. And yuh never loved me the way I loved you. But that's okay. Sometimes wi do some things fi people and nuh expect it back, and wi nuh get it. But you were my everything. You know I loved you so much. And I will do the world for you. I was your biggest supporter, your biggest cheerleader. And when I saw the screen record weh yuh seh outta yuh mouth, "Oh, mommy, yuh shoulda deh a mi graduation." Yuh know dat mek mi feel to know dat yuh a seh, "Oh, mommy," it's like what I did for you was nothing. But it's okay. I wish you all the best. I never wanted you to get kicked out of the army. Why would I want you to be jobless? Why would I want you to be kicked out? Mi coulda report yuh wid so many things, and only thing I did was reported that you wasn't sending Blessing any money at the time when I did, and you had a phone that you were hiding, and you were using that phone fi come on the internet every day, come post up, disrespect mi. And dem report, and dem catch yuh wid di phone. That's why you're on punishment. And a because mi call and report to dem, a because dem find di phone, and you're not supposed to have a phone. Take accountabilities for your action, Denier. And as I said, just sign the divorce paper. Don't mek mi haffi go through di form weh mi haffi a do it because you don't wanna sign it. Yeah, my people, mama heartbroken, yuh know she heartbroken. And weh di gentleman did a seh a while ago, mi definitely agree wid him, because Dem yah man yah mek it bad fi rest a man dem out deh, 'cause it kinda sticky right now fi nuff man inna fi come inna America, yuh know. And unu know seh most a di girls dem overseas always a fly go a Jamaica and always a find man, and den dem always a help di man dem, because dem nuh really want di man dem weh deh inna di States. Dem want di man dem weh deh a yard or inna different countries, 'cause, yuh know, a dat a di ting right now. Dem more in tune and more connected to a man outside of America. So, mi definitely agree wid di man. But as mi seh, people, di Browning, she nice, no lie, she nice, but, yuh know, she heartbroken, and to each his own, yuh know, only she know weh she go through, and only di man know weh him go through also wid her, because yuh know seh people can be pretty, but deep down inside dem personality different and dem character different. But Jah Jah, but he never, mi nuh think it did right fi him did do di woman dat. Come America, him breed a woman a Jamaica, she still manage fi stick by him side. Come America and still find woman and grind off woman again, come over yah and den lef gone inna military. Jah Jah, man heart cold, man heart wicked. So, it's safe to say dat woman deh probably deh waan fall in love again because she nuh want her heart get broken. But people, mek mi know weh unu think inna di comment section. I'm out, yuh know. A Vibes and Insight wid another one. Peace. Mad.